Ta mas ku klaro ku nos komo hende muhé ta preferá duna atenshon na nos mes, pero nos mester tene kuenta ku na nos brasa nos ke un hende hòmber ta lusi bon tambe. Wal e hende hòmber ta meresé tambe produktonan di kalidat mas haltu, kalidat ku Aveda ta ofresé. Ora nos pensa beyesa, nos ta pensa outomátikamente riba e hende muher. So, lubidando ku e ser maskulino tambe tin nesesidat. Lifestyle by Mooi Maker. Orange Plaza Mall tin un liña special p'e ser masculino, un set completo p'e cuido exterior di hende homber. Aveda Pure Performance ta un liña organico di skincare y producto pa cabey. E liña aki ta encerá shaving cream, after shave cream derivá di licorice root, sage extract, ply oil, Tumanu oil, seaweed extract, tur ku ta traha pa mantené e kuero despues di feita sin iritashon i evitando ku e kuero ta seka. E shaving cream tin lavender i otro ingrediente ku ta suavisá i mantené e kuero suave pa un periodo largo. E post shave cream ta humektá i hidratá 30% mas, komprobá despues di un estudio hasí pa ocho siman den laboratorio. Aveda Pure Performance Kit tambe ta inkluí un pomada, grooming cream, clay, aroma spray i men's composition massage oil, i ademas di esei un gift box. Nan ingredientenan ta riko den yerba i aroma refreskante di kunzea, citrus i azetanan esensial orgániko di spearmint, vetiver i lavender ku ta alimentá e kuero i mantené stabil despues di kada uso. Aveda Skincare ta kombiná e poder di planta huntu ku sabiduria i siensia moderno a base di Uyurveda, un tradishon indjan ku ta aktivo pa 5000 aña. E tradishon di sanashon aki ta yuda restorá i balansiá e beyesa di e kuero humano. E sekreto perfekto pa un kuero balansá. Aveda Pure Performance ta eksklusivamente optenibel na Lifestyle Salon by Aveda situá den Orange Plaza Mall. Tur kompra riba shen florin lo haña un T-shirt na balor di 55 florin kompletamente gratis. Beyesa.